Kawan, kasihan sekali burung ini. Biasanya dia bermain di sekitar sini karena di sini banyak tanaman, ya. Tadi tiba-tiba ya terbang ke lantai 2 karena di sana juga banyak tanaman. Terbang dengan kecepatan tinggi menabrak cermin. Dikira mungkin alam bebas. Langsung ada suara geledak. Jatuh, saya lihat sudah mati. Kasihan sekali burung ini. Teman bermain tiap hari tiba-tiba pergi dengan cepatnya. Ya, mau apa lagi? Selamat jalan kawan.